Good morning, all of you. Good morning, sir. We are still doing the chapter Basic Geometrical Ideas. Yes, sir. Okay. I think you all had 3 days holidays. है ना? Good morning, sir. Good morning. You had 3 day holidays. Yes, sir. Yes, yes, yes. Saturday was PTM. बच्चों की तो छुट्टी थी, मुझे आ गए बच्चों के, है ना? Friday, Saturday, Sunday. We are on the last exercise of the chapter. So And 4.5 today we have to do fifth question. yeah, we have done till question 4. We have to do question 5 today. Absolutely right. Can you tell me the answer the fourth one? Fourth one, angle A is 90 degrees. And yes, sir. angle A is 90. Angle C was I think 55. Angle C कितना था बच्चों? 55 था, 50 था, कितना था? Sir, which question? Question number 4. Sir, angle C. Angle C was how much? 55 or 50? Sir, it is of 50. Sir, it is of 55. 55 degrees. Angle C and angle B 35 degrees. Okay. And the sum of all the three angles, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. 180. When you add all the three angles, you will get the sum equal to 180 degrees. In fact, this is always the case whenever it is a triangle. कैसा भी triangle हो, छोटा बड़ा मोटा पतला, doesn't matter. Okay. The sum of all the three angles of any triangle. ये एक triangle मैंने बनाया, ठीक है? एक और बना देते हैं. ये देखो, ये पतला सा ट्राइंगल, ठीक है? कैसा भी ट्राइंगल बना लो, the sum is always equal to 180 degrees. So when you add all the three angles of the triangle, Anjali, I'm you coming in will a minute. get the sum equals to 180 degrees. Okay? Sir, this exercise we have to done in our copy. नहीं बेटा, we have done in the book. Sir, I have done in the book. Okay. So let's start with question number 5. Exercise 4.5. Question number 5. From the given figure, sorry, find the measure of each angle. आपको ये सारे एंगल्स का मेजर बताना है. एंगल जो सबसे पहले रेड वाला, उसको मेजर करो. रेड वाला मेजर करिए एंगल. टेल मी द मेजरमेंट ऑफ द एंगल. रेड वाला दिख रहा है आपको सबको? व्हाट इज द मेजर ऑफ Yes, दैट sir. एंगल? क्वेश्चन 5 में कुछ ऐसा फिगर बना है. Something this is made in the figure. Angle okay, so we are talking about angle BOD. What is the measure of angle BOD, everyone? कितना आया?
Yes. Tell me. Sir, 3.5. 3.5. Angle BOD 3.5. Sir, 40. Yes, it could be not even 40, it could be near 60 degrees कुछ आएगा I think. Just measure it. 60 के आसपास कुछ Sir, आएगा. Sir, 70 degrees. 70 degrees हो सकता है, maybe. It could be 70. 60, 70 के आसपास कुछ होगा. Measure it. Red वाले एंगल को measure करो. Angle BOD. Is it 60 or 70? कितना है? Sir, 70. 70 degree. Correct. ठीक है. So this angle is 70 degrees. Yes, sir, 70. 70. इसके बाद measure angle AOD. ये measure करिए कितना आया. Sir, Angle AOD measure करो. sir, 110. Absolutely correct. 110 degrees आएगा. Angle And AOC sir, measure करिए. AOC is 70 degrees. Again 70 degrees. Absolutely AOC correct. and DOB are same. AOC And and BOD are COB same. and AOB are same. And angle AOD and BOC are same. BOC भी आपका 110 आएगा. Very good. Correct. Measure कर लिए. Classify them as acute or obtuse angle. कौन कौन से angles यहाँ पर acute हैं? Sir, Angle angle AOC. Sir, BOD, A and C and sir B, D and B. D and B. DOB, AOC and BOD Angle are DOB and AOC are acute acute angle. angle. Acute angle. And sir, A and D, A, O, D and sir C, O, COB sir are obtuse Are angle. obtuse angle. Correct. Angle BOC and angle AOD are obtuse angles. ठीक है बेटा. Third part. Are there any angles which are equal? कोई angles आपको equal The दिख रहे हैं? opposite angles are equal. हाँ, these are known as vertically opposite angles. इनको बोलते हैं vertically opposite angles. Angle BOD is equal to angle AOC. Am I right or not? Are I equal? BOD and AOC Yes, sir. equivalent. And angle AOD is equal to angle BOC. ठीक है. BOD is equal to AOC and AOD is equal to BOC. These are the two pairs of angles which are equal. Okay. Let's do the next one. हटा दें बेटा, बोर्ड से हटा दूं. Have you all done? Yes, sir. Classify the following angles whose magnitude are given No, below. sir, I was doing. Vidushi, it is there. Yes, sir. They can take sir screenshot. जल्दी नोट करो बेटा. विदुषी. आपको सिर्फ ये लिखना है बुक में आंसर. सेकेंड पार्ट का आंसर ये है. फर्स्ट पार्ट का मैंने मार्क कर ही दिया फिगर में. आपको फिगर में ही मार्क करना था.
सेकंड पार्ट के आंसर्स ये हैं, ये वाले एक्यूट हैं, ये दोनों एक्यूट एंगल्स हैं, ठीक है। एंड थर्ड पार्ट का आंसर ये है कि कौन कौन से पेयर्स आपके एंगल्स के इक्वल हैं। सो दिस इज द आंसर ऑफ द थर्ड पार्ट। Done? Done? Okay, let's do the sixth question. We have to just classify the angles. Again, write the answers in the book. ठीक है, बुक में आंसर लिखो बेटा. Classify, just classify the angles. 126 classify का मतलब होता है आपको So, acute, obtuse obtuse, angle. right angle, straight angle. Obtuse. हाँ, this is obtuse. बस obtuse And लिख दो sir, इसके आगे. second one is acute. Sir, second one is zero angle. Second one is zero angle, correct. 0 degree, zero angle. Sir, third one is acute angle. Acute. 89.5 degree acute angle. 90 से छोटा है तो acute है. Yes, sir. And sir, fourth one Sir, is sir, 250 is obtuse. reflex angle. 250 is Reflex. reflex angle because 180 It से is बड़ा greater than है. 180. The angles which are greater than 180 are known as reflex angles. So this is reflex angle. Fifth part, 90 degrees, Sir, right angle. Sir, right angle. right angle. Sir, 180 This degrees part, some straight angle. Some straight angle. 180 degree is known as straight angle. And sir, 36 is sir, Sir, 36 acute angle. 36 degrees, sorry, 36 acute. degree acute angle. Also Then 165. the next one is obtuse angle, 165 degrees. Keep your mics off. बेटा आप लोग अपने आप करिए, आगे के आंसर्स मत करिए. Please keep your mics off. Yes, done. No, sir. Sir, I have done, sir. Sir, eighth one I can tell. Sir, Wait, eighth wait. one is obtuse. चलो बताओ, सारे बताओ आगे के. Okay, sir. Sir, eighth one is obtuse angle, and ninth one is obtuse angle, and 10th one is acute angle, and 11th one is obtuse angle. Very good. सेवेंथ हमने लिख लिया है. एट्थ वाला इज ऑप्ट्यूस. एट्थ वन ऑप्ट्यूस एंगल. नाइन्थ वन अगेन ऑप्ट्यूस एंगल. 10th one acute angle, and 11th one again obtuse angle. So let's do the next one. Draw the following angles using a protractor. Do you all know how to draw angles using protractors? Yes, sir. Let me explain how to draw angles using a protractor. I also have a protractor. My personal protractor is there. चलो बताओ, सारे बताओ आगे के. आगे के आंसर्स मत करिए. प्लीज कीप योर माइक्स ऑफ. Sir, eighth one is obtuse angle. Sir, ninth one is acute angle, and 10th one is obtuse angle, and 11th one is acute angle, and 12th one is obtuse angle. Very good.
So I will help you out in drawing angles with the help of protractor. ये रहा मेरा protractor. So can you all see the screen, the protractor on the screen? Yes, sir. ठीक है बेटा, देखो, very good. Let me take a dark color, pink color dark है, ये चल रहा है? Yes. Okay. So first of all, to draw an angle of 45 degrees, कितना बनाना है? 45. First part. So you draw, keep your protractor here and draw a line in this direction. ऐसे जीरो से पास होती हुई लाइन बनाना. देखो जीरो से पास हो रही है, सेंटर से स्टार्ट करी हमने, स्टार्टिंग पॉइंट देखा आपने, कहाँ है इसका? दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द एंगल. Yes, sir. ओके, ऑफ द रे, सॉरी, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द रे इज दिस, एंड यहाँ से स्टार्ट होके जीरो से पास होके जा रही है. ठीक है, ऐसे ही आप लोग भी ड्रॉ करेंगे. आप चाहे स्केल से ड्रॉ कर लीजिए. आफ्टर ड्रॉइंग स्केल, कीप योर प्रोटेक्टर एट दिस पॉइंट. प्रोटेक्टर का जो सेंटर पॉइंट है वो रे के स्टार्टिंग पॉइंट के ऊपर आना चाहिए. आर यू ऑल गेटिंग माई पॉइंट? आपके प्रोटेक्टर का जो सेंटर है वो रे के स्टार्टिंग पॉइंट के ऊपर आना चाहिए. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर ये पॉइंट अगर आपका ओवरलैप नहीं हुआ, दैट मीन्स सही जगह पे नहीं आया, देन योर एंगल विल बी रॉन्ग. ओके, इतना कर लिया. आफ्टर दिस, मार्क द पॉइंट वेयर इट इज 45 डिग्री. इतना करने के बाद, प्रोटेक्टर रखने के बाद, अब आपको देखना है वेयर इज 45. तो जीरो ये है राइट साइड में, जीरो को देखा आपने, जीरो के ऊपर 10. ऑल ऑफ यू लुक एट द बोर्ड. Vidushi, what are you doing? I am explaining and you are busy doing something else. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 45 will lie between 40 and 50. 40 और 50 के बीच में होगा 45. तो ये है, देखो, मिडिल पॉइंट का. 40 और 40 एंड 50 के बीच में क्या होगा? 45. तो आई मार्क द पॉइंट है. ये पॉइंट आपको दिख रहा है जो मैंने मार्क करा है 45 डिग्री पर. कैन यू ऑल सी इट? इतना करने के बाद नाउ यू कैन रिमूव योर प्रोटेक्टर. मैं भी हटा देता हूँ प्रोटेक्टर, यहाँ से हटा दिया मैंने. Sir, I am late. प्रोटेक्टर हटा दिया. अब आपको पॉइंट दिख रहा है आपको? कैन यू सी द पॉइंट विच आई मार्क्ड अर्लियर? यस. So you will draw a line passing through this point. Draw a ray. Start from the same point and now draw a ray which is passing through the same point. Can you see, all of you? Use a scale to draw this line. Okay. देखो बन गई है 45 से पास होते हुए. Now the angle is 45 degrees. This angle is 45 degrees. You can name the angle also. Angle AOB. Name the angle as angle AOB. ABC, PQR. जो भी मानो वो नाम दे दीजिए आप इसको. Angle PQR, angle ABC, angle AOB. Tejas, what is your full name? So Tejas Kumar. Very good. Got it? How to make angles? How to draw angles using a protector? Can you try angle 85 degrees? Yes, sir. Okay, start it, all of you. Start drawing 85 degrees. 85 बनाओ, फिर 110 बनाओ. करिए.
Yes, done. All of you. All the 4 parts. Yes, sir. Any part left? Any part left? All of you? Or you all have done all the parts? Doing 7. Alok is there in the meeting. Yes, sir. How are you, Alok? Sir, I am fine. And sir, how are you? I'm also fine. Yes, have you all done, बेटा? बोलो, सबने कर लिया बच्चों? Yes, sir. Done? आगे बढ़े? Okay, so now on the next page there is you can see 10 MCQs on the next page. I want you all to try all these on your own. Career try. Try these MCQs, all of you, on your own. Send your answers in the chat box. I'm enabling the chat box. Send your answers of all the parts in the chat box. Sir, on your personal chat. नहीं बेटा जूम में. हाँ जूम में सेंड करो पर्सनली. Yes, sir. Sir, Zoom में personal chat. हाँ yes. Okay, sir. Send your answers. Sir, number wise. Yes.
Yes, बेटा अभी किसी ने नहीं किया. I have not got any answers till now. Sir, we have. Sir, I have. Sir, only sir 1 minute left. Yes, done. Yes, sir, done. Send your answers. Sir, in your personal number. Chat box, beta. Chalo, we will be discussing these answers in the next class because this class is about to get over. Okay. Okay. Sir.